Hai guys, welcome back to my channel. Kembali lagi sama aku, Tina Nitasari. Di video kali ini aku akan ngasih tahu ke kalian bagaimana cara meredakan sakit batuk secara alami guys. Oke, jadi cara ini tuh gampang banget dan bahannya sangat mudah sekali kalian dapat di rumah kalian. Iya. Oke, nah sebelum aku melanjutkan video ini, yuk kalian sama-sama bantuin aku untuk klik tombol subscribe di bawah ini agar channel ini makin berkembang dan akunya makin semangat lagi bikin konten buat kalian semuanya guys. Oke, buat kalian yang sudah subscribe channel ini, terima kasih banyak. Selamat menonton semuanya. Oke guys, di sini aku akan langsung aja ngasih tahu ke kalian bagaimana cara meredakan sakit batuk secara alami guys. Oke, jadi aku jamu ini itu dikasih tahu sama ibu aku guys. Dan sangat manjur sekali memang buat meredakan sakit batuk, itu sangat membantu sekali. Oke, jadi di sini langsung aja ya aku kasih tahu ke kalian. Jadi bahannya itu kita cuma butuh ini guys, kencur. Oke, jadi nanti kita bikin wedang kencur gitu guys, buat meredakan sakit batuk. Itu sangat manjur sekali karena aku sudah pengalaman. Aku baru kemarin ini aku sakit batuk dan nggak berhenti, tapi habis itu aku dibuatin sama ibu aku wedang kencur ini guys. Alhasil batuk aku alhamdulillah sudah mereda. Oke, jadi aku langsung aja ngasih tahu ke kalian. Jadi kencurnya ini guys kita geprek dulu. Nah di sini aku pakai ulekan guys. Oke, jadi kita langsung aja geprek seperti ini guys. Ya. Kalau sudah agak angker kayak gini, kita masukkan ke dalam gelas. Di situ kita kasih gula biar rasanya tuh ada sedikit manisnya guys. Aduh, susah banget sih bener guys. Oke. Susah guys. 2 hours later. Maklum, karena sebelahnya di bawah kamera, jadi nggak bisa buat pegang-pegang dua. Oke guys, nah, aku kasih gula segini guys. Ya terserah kalian sih seberapa. Oke, dan habis itu kita kasih air panas guys. Di sini aku sudah rebus air panas tadi guys, sebelumnya sudah aku rebus. Nah di situ langsung aja kita kasih air panasnya guys. Bang. Di situ kita kasih air dingin. Habis itu kalau sudah selesai, kita langsung aja guys, kita aduk pakai sendok. Gampang banget guys, dan gampang banget dicarinya bahannya. Langsung aja kita udak-udak. Langsung aja kita udak-udak. Nah kalau sudah larut, baru deh kita minum. Ini tuh sangat manjur sekali guys, sangat membantu buat kalian yang lagi sakit batuk, sangat membantu sekali. Ini tuh ramuan nenek moyang dulu guys. Kalian kalau nggak tahu, aku kasih tahu ini makanya guys. Langsung aja kita minum. Jadi aku tuh sekarang juga masih batuk sih, tapi alhamdulillah sudah lumayan. Enak guys, langsung di tenggorokan itu enak. Sakit lagi kayak sebelumnya, apalagi aku waktu itu parah banget batuknya. Kalau kalian ingin cepat sembuh, jadi ya sering-sering, sehari 3 kali minum jamu kencur.
ya rasanya kayak gimana gitu guys. Tapi kan emang buat jamu guys, jadi nggak apa-apa. Assalamualaikum. Mamang. Kalau kalian rada risih sama kencur-kencurnya nih kayak gini, kita ambil aja guys. Yang ngambang-ngambang ini kencurnya yang ngambang kayak gini, kita ambil aja. Taruh ke lepek. Taruh ke lepek guys. Yuk kita minum lagi sampai habis. Ini tuh sangat membantu sekali guys buat kalian yang lagi sakit batuk. Enggak, tapi kalian bingung mau cara yang alaminya gimana, kalian langsung aja bikin wedang kencur atau jamu kencur yang aku saranin ke kalian tadi guys. Caranya gampang banget kan ya. Nah itu tadi guys. Oke, buat kalian yang sudah nonton video ini terima kasih banyak ya guys. Semoga cara dari aku tadi, tips dari aku tadi bisa bermanfaat buat kalian semuanya. Terima kasih banyak ya buat kalian yang sudah nonton video ini, dan jangan lupa subscribe guys. Oke, terima kasih banyak. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.